अगर जिताए। धन्यवाद। Kardom. Zindabad. Richard Tokbi. Zindabad. Richard Tokbi. Zindabad. Kardom kevangji niphai 26 arni nanglitum ator keso nai avote Pidong Arjan along vote bi pen ongdung avote Amarsing Tisso aphan pehai nangji. Kopi apotsi kepehai nangji ma? Neli thihek pen nangtum aphan thanpo. Thihek pen nangtum arjutha. Kechengsi ke ilitum ajoring klui pen kachesong Hemprek aputhak ington tepin pen angthon Horen Sing Bey akhai ningjedunlo, private bill ta pilo, lapen SN ta President of India ta pilo, ingthun tepin pen Amarsing Tisso Parliament along Hemprek aputhak kapaningjedun pen chenglo. Lapen dak kesom pen kelongle dolang ma? Dolang mo? Duarbagori constituency kedo-an ration card atum aphan longji aphan neli lamchak nangpilo don marte. Lapen Richard Tokbi nangpulo, bang pharo hini ke Orunodoi longlo. Mama mami lakai Richard Tokbi pen nelitum chingvaisi. Non election kejutlo pulote Amarsing Tisso akhai pen nelitum vangpo. Angton Orunodoi nangpi aphan neli lamchak nangpilo. Aton tin, aton tin. Achiklo vang, pharo kre-hini ra, pharo phongo kejut pen chenglo. Mo vangbom vangbom, assembly election an ke suri kethom neli nangtum achiklo vang ke nangji. Campaign nangpin pen sakori bakori ke nangji. Lapen anparta ke se kachelang aphan ration card dolong achoklo. Hala daksi include lo. Ye ningkan isi se kachelangji aphan bhara dangkang along mohot a-hospital kedam tame lakh pho ningkan isi akejoi pen se kelangji avarsai longpo, ningkan pho nangtum pahai pen lakh ingkoi ra pho akejoi pen se kachelangji avarsai nangtum longji puthot nangtum Ayushman Bharat card pen. Dak gas kelongle dopik langpo. Dolangpo. Duarbagori atum dolangpo. Lasi nanglitum non Jangmi pu asojek lo, niphai 26 arni nanglitum ator keso nai avote Amarsing Tisso aphan pehailo pulote angton ahem gas connection akejoi pen long-etpo pusi nangtum aphan bangsa lamchak nangtum. Don bang le atum gas connection longlo. Sang akejoi pen inut pen lin pho. Edon pen bang throksi dolo pulote lin thomkep ra pho akejoi avarsai longpo. Lapen anparta nanglitum se kachelangji aphan ningkan isi lakh pho tangka, ningkan pho lakh ingkoi ra pho longpo. Lapen ke nanglitum osomar college kaporhe dak to tahai, inut tahai ni. Matric pass det pen higher secondary first year admission free. Box fee. Lapen nangtum osomar college kacharli aphan, arloso student atum aphan, first year, second year aningkan ruan suri kep kep akejoi pen nangdoi kaso. Lapen apar higher secondary pass det pen aphi, higher secondary pass det pen aphi degree kacharli aphan aningkan ruan suri kre-hini ra pharo pho tangka lo-ik. Degree porhe det pen aphi MA kacharli aphan, anuttin a-student aphan suri ingkoi ra pho pho tangka lo-ik pu dam nangtum. Self help group atum lakhpati baideo pen man nangji pu tente. Narendra Modi si pulo, lasi Duarbagori atum self help group kedo-an a-member tin Richard Tokbi pen chingvaipo, Amarsing Tisso ke ai pahai detlo pulote nelitum vangpo. Member inut pen suri kep kep, bang kep pulote lakh isi tangka pen ai pahai. Lapen ke pining lakh kep pulote nangtum jongsi, la jongsi bebahar pakka lo pulote, moning abang ke 2500 tangka, inut pen nang-ik po don longle atum. Ake. Don longle atum. Ration card tolong te, laso ration card pensi, government si.